mabuti hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras magadugang sa RPN Radyo Ronda, alas 9:03 ng pag-aga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Nasubukan nyo na ba sumayaw ng cha-cha? Ika'y natutuwa tulad ni Aling Linda. Habang naglalaba, sumasayaw ang lola. Nakangiti pa siya habang nagcha-cha-cha. Dahil ang cha-cha pampatanggal ang problema. Lagi ka pang nakatawa habang nagcha-cha-cha. Cha-cha-cha! Kaliwat kanan nyo lang ang inyong habang
piyesta kahit anong gawin mo ha pa rin kawawa. Tinuruan ko na lang sumayaw ng cha-cha. Ngayong pag-ibig lagi siyang may labing lang By the way, tugang, good morning po sa gabos sa mga nag-aantabay ngayon. It's a Friday! sa kanya. Friday! It's 7 kan bulan na July 7, 2023. Pakending-kending lang Welcome giraray mga tugang. Kapot po kitang 11 o'clock ni na pagkaaga. Ano ni? Need pa po ng... Ayan, kay po niyan mapanotaryuhan. Tabi, AFA. Ano? Okay, sige, salamat. ihip ang tadyang at patibay. Mga tugang giraray, kita po mag-iribanan abot ng 11 o'clock sa mga informasyon pag-urlay-ulay niya ito kan mga napapanahon na issue and syempre yaon man po na report sa halis ito yung mga pag-iribang ngunyan. Mga karondang patrollers. Good morning po sa gabos na mga si Afa talaga, oo. Napapalaban dyan sa Department of Agriculture. Ihip ang tadyang Anyway, okay lang po yan. Actually, at yan paman po an kuyan kayan. Kaluwat kanan yun lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang mga manang. Ipihit ang tadyang at patibay. Huwag magsyalalalalalala. Mga tugang sa main control, si Engineer ay nalingaw na pati ko kan pangaran kan sa kuyang kuyan. Kan ano yan? Kan sa kuyang kapartner ngunyan. Engineer James Anoco. And siyempre si kaya ni On Madigdi, si Bert Cabrillas, Technical Department. Naman sa transmitter side, si Tony Saison. Good morning dyan kay Sir Tony. Sa kanya Yan po sa transmitter side, giraray ni po sa indong amigo sa radyo. Ako po si JB, nagpapaabot po sa Indonin. Good morning and welcome po digdi sa tuyang programa ngunyan. Ano ngunyan? Kayan baga ngunyan, Friday, ano? Petsa 8 na, kan bulan na July 2023. Okay, sige. And syempre mga tugang, sandali, dahil sabay sa tuyang gamit digdi. Okay, sige, atyan ka na ha. And dyan po sa Banwani na Baaw, Camarines Sur o kaya anman lain-lain na eskwelahan po mga tugang ngunyan, nagkakigwana sindang ngunyan inaapod na recognition. Yung mga achievers, yung mga honor students, honor pupils, and po ang naginigibo na ngunyan sa mga manlain-lain eskwelahan by next week. Iyon na po ang graduation, lalo na po sa mga pampublikong eskwelahan po. habang nagcha-cha-cha. Dahil ang cha-cha pampatanggal ang problema. Lagi ka pang Kaya congratulations na sana po sa gabos na mga maggraduar na mga igin. Pakaraya sa nanindot bako pa yan pagtatapos kundi iyan pagpuon pa sana. Pagpuon pa sana na it means na iyan po kay puha na makapag-eskwela kita, makatapos kita na sa tuyang pag-eskwela ngunyan para naman si nanay, si tatay maugma sa tuya pagabot kan panahon. Meron akong kilala Kaya congratulations na lang po sa inyo. Ano? kung mapansin kahit saan ang piyesta. Kahit anong gawin mo ha pa rin kawawa. Tinuruan ko na lang sumayaw ng cha-cha. Ngayong pag-ibig lagi siyang may labing-labing. Di na mapigil ang pagyaya sa kanyang pag-cha-cha. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang mga manang. Welcome ka, girari po mga tugang ha. Saro sa mga naobserbaran niya tungon yan, garo magpakuyan lang,
picture lang sa tubangan kan Senado o kaya sa Congress. Ipopost na kanibang mga nagmamawot pa man na maging opisyal Ay magsaya kan barangay. ang problema sa Tanganing mahiling kan sa iyang mga constituentes na abay, mahigos pala ngayon ning maghanap nin project. sayaw ang lola Madali man sana yan, magpa-picture ka sana duman sa tubangan kan Congress o kaya Senado. Pwede mo nang i-post na ako ngayon, day po nagpapabaya. Naghahanap ngaya ako nin mga project nga ni ngayang maitabang ko po sa kuyang mga constituentes sa barangay. Madali man sana yan. Lalo kung yan ka duman sa Manila, ay nako. Ang importante dyan, kung totoo man ang gad na ika naghahanap ni na project para sa imong mga kabarangay, dapat igwa ka nin appearance sa Senado kaya sa Kongreso. Ipahiling mo po, ta-official ka kan barangay. Dapat may appearance ka na nagduman ka po sa Congress o kaya sa Senado para maghanap nin project. Madali man sana yan na magpa-picture tapos kuya na sasabihin na ako ngayon naghahanap nin na project para sa kuyang mga kabarangay. Ito pala nagpa-picture man sana duman sa atubangan kang Senado o kaya kan Kongreso o kaya duman sa Palasyo Malacanang. Nadaiman nga ni nakadagos tamayo man sigurong appointment. Ayan, ini po mga tugang parte sa sa tuyang pag iniribngon yan sa mga nangyayari, lalo na dagos na po ang barangay election adigdi po sa tuyang nasyon. Dahil po kita pwedeng pagparasabihan sana na nag-iingo at nga ni sanang makapaghanap po nin project. Madali sana yan na magpa-picture, okay na Ako nga ni, baka sa aga, mapapicture man ako duman sa Palasyo Malacanang sa Gate 7. Di ipopost ko na ako nagpasiring sa Palasyo Malacanang. Ang importante dyan, yung appearance mo, ipahiling mo. Anong oras ka nagduman, si sayan tawong kakaulayon mo. Ano sa imong katuyuhan duman sa Palasyo Malacanang o sa Senado. Arog yan kayan dayman basta-basta na sanang atubangon ka kan senador o kaya kan congressman na mayo kanin appointment. Unless otherwise na may barkada ka duman na empleyado ni Congressman so and so kaya ni Senador JB birthday floor ha bagong si JB Hercito. Tapos may appearance ka duman permado. Yan ang importante, yung mga dokumento na nagpapatunay na ika talaga day naghahambog. Kabakangon yan sana, medyo naghahambog ka ma-eleksyon na baga. Gusto mo lang ipagbida na ika naghahanap nin. Haloy na ka mo sa pwesto, ngunyan ka pa sana mahanap ni na project. Napabalik-balik ka sa Manila, ngunyan ka sana mahanap na madali na ang eleksyon. Ano ka? Ano kami? Di man kami pinangakinood mo. Ay, ingat-ingat lang kay Chief Engineer Abilin Don Turalio nasa monitoring siya ngunyan. Nasa monitoring siya ngunyan kaya nasa muyang signal audio kan RPN DCKI. Sige, audible sa Banwaan Kanbula. Good morning. Malinaw kita pong naantabayanan dyan po sa Banwaan Kanbula, Camarines Sur. Kaso bago, nagdyan siya sa Baaw, pasiring naman sa may parte kang, Pawili. Tapos, ngunyan, nasa Bula na si Chief Engineer Abilin Don Turalio. Maray pa niya. Siguro ini, igwanin, service na pandiorag na force. Ingat-ingat lang po ingat-ingat lang po kay Chief Engineer Abilin Don Turalio on the way na siya duman sa Banwaan Kanbula and audible signal dyan po sa Banwaan Kanbula. Good morning sa mga taga dyan sa Banwaanin Bula, Camarines Sur. Happy listening po sa Indugabos na mga nag-aantabay sa tuya. Malinaw po kitang naantabayanan po dyan.
Kumusta ko na lang kamo? Nasubukan nyo na ba sumayaw ng cha-cha? Ika'y natutuwa tulad ni Aling Linda. Habang naglalaba, sumasayaw ang lola. Nakangiti pa siya habang nagcha-cha-cha. Dahil ang cha Ay, sa mga paraantabay niya to, kami live man pong naantabayanan sa moyang mga platform. Araw kan na Facebook Live, kan RPN DCKI Iriga, sa Twitter and sa YouTube po mga tugang. Pwede po yan indong i-search sa Mabulaga po sa Indoan sa muyang mga pandok sa indong mga telebisyon. Search lang po pwede nindong i-likes, i-share, i-follow, and paki-subscribe naman po kan sa muyang YouTube channel, and paki-open man kan sa muyang website, rpnradio.com. Yaon po dyan ang mga bareta, informasyon lokal, halis sa Rincon area and Bicol region sa samoyang official website kan rpnradio.com mga tugang. Ay gwapa ka mong mga maaantabayanan dyan na hali po sa ibang mga lugar, mga bareta lokal man sa inda. Kaya gabos po na sa indong pinaghahanap na mga informasyon, kung may cellphone man sa nakamo, may internet, pwede po nindong i-search sa rpnradio.com. Pwede nindong i-like, i-follow, i-share. Nasabi ng website kan RPN DCKI, rpnradio.com. Asin sa Facebook Live, Twitter and YouTube, RPN DCKI Iriga. Sa kuya man, personal Facebook account ko man. At naka-live man po kita. Tanganing dakol po kitang naabot ka na sa tuyang programa worldwide and sa tuyang programang Bicol Connection. May mga texter kita, hali po duman sa ibang nasyon, hali po sa mga kababayan niya tong nagtatrabaho sa ibang nasyon, tangani sa nang makatabang sa indang pamilya, nagsasakripisyo kan sobrang kapung-awan, sobrang kapagalan kan trabaho, nangangamuhan sa ibang nasyon, tangani sa nang may maipadara sa saindang pamilya. Kaya minasaludo kita sa mga kababayan niya itong overseas Filipino workers po mga tugang na yaon po duman sa ibang nasyon. Kaya pasalamat po kita pati sa samuyang website, sa muyang Facebook Live, Twitter, YouTube. Sa paagi po kayan nadadangog po ang mga programa digdi po sa RPN DCKI. Lalo na po sa mga kababayan niya to dyan sa Hong Kong, sa Macau, sa inpang parte kan Kinaban, South Korea, sa may Korea, Japan, sa Amerika. Adakol po kitang mga texter mga tugang. Kaya salamat po sa Indugabos na mga nagaantabay sa Samuya, digdi po sa RPN DCKI. Sige, punan ta na mga tugang sa tuyang mga informasyon ko niyan. Aramon tango na an development kan Bulkan Mayon. Tayo ni po pinag-aantabayanan ko niyan worldwide. Kung kumusta na anong mga latest development kan Bulkan Mayon. Ngunyan po nga Petsa 7 kan bulan na July 7, 2023. Medyo naglangkaw po ang aktibidad kan Bulkan Mayon mga tugang sa nakalipas pong 24 oras. Sa latest bulletin na pinaluwas kan VBOX, 79 ang nairegistrong volcanic earthquakes, 216 rockfall events, 7 dome collapse, 8 lava front collapse sa pyroclastic density current events po mga tugang. Medyo maluya po ang pagbulos kan lava halis sa crater na may laba na 2.8 kilometers duman po sa Miisi Gali, asin 1.3 kilometers sa Bonga Gali, asin pag-collapse kan lava nin nasagod sa 3.3 kilometers, asin man 4 kilometers duman sa Basod Gali mga tugang.
Ang sulfur dioxide man po nasa 973 tonelada. Padagos man po ang moderate degassing hali sa Summit Crater na nagpuproduce ng 600 meters plumb as in pagpadpad sa west-northwest as in west-southwest. Mantinidong nakataas pa man Girarayan Alert Level number 3 sa Bulkan Mayon na gustong sabihin high level of unrest po mga tugang. Ayan po ano. Siguro medyo nagkakarakalma na si Mayon daw nga ni day nakabali naman sa video kan Love the Philippines. Kada akol po kan mga tourist spot destination digdi po sa Bicol. Maluya so researcher kan na Department of Tourism mga tugang. Tana research ninda through kuyan lang through internet lang. So nahiling na mga magagayo na ikukumparar sa Pilipinas duman po sinda nagkura. Kaya irakman ano. Kaya ngunyan sa latest development man kan DOT pinagkanselar na po sa kontrata kan ad agency mga tugang. Kaya maray man yan, magka-ingol ko ganlugod ka mo. Gusto nindong makakapot din milyones, nasa tubangan sa nakamukang compute. Puro sa na mga stock video files ang pinagkuran nindo. Nabakuman digdi sa Pilipinas, ay man anday mababalde kan sa indong mga ginigibo. Pinapasupog po nindo ang Pilipinas. Sabi nga ni, garo nga may kuyan ini, para ngayang demolition job sa bagong tukaw na sekretary ka na Department of Tourism po mga tugang. Kaya ngunyan, kada ako nang nagsusestyon na ribayan na ngayon an Love the Philippines. Pati sa mga dating secretary kan DOT nagtataw ng suwestyon. Pero napabilib ako duman sa suwestyon ni Senador Lito Lapid. I'm sorry kung kamo po habok kamo kay Senador Lito Lapid, pero ako gusto ko po siya. Tadawa pa paano sinasabi nindong maman ngayon magiginibo sa Kongreso, Senado. Pero igwa siyang naipasar na bill na ginagamit kan mga namamanwan na Pilipino kung ikukumparar mo man duman sa mga doctorate. Na mamaurag mag-English. Pero si Lito Lapid nagdudugo-dugo pag nag-i-English. Pero igwang naipasar na bill na ginagamit ng ngunyan kan nasyon kan Pilipinas. Tama man sabi ni Senador Joker Arroyo. Anoon mo man ngaya kung kadakol mong naipasar na resolusyon o kaya bill na abot ngunyan padagos na pinagtutukar sa Senado sa plenaryo na day pa naipasar. Daog pa sa ngayon kan sarong naipasar na bill na naipas na aprobaran sa plenaryo naging permado kan presidente sin ginagamit ng ngunyan kan mga Pilipino. Tama man. Kaya tama man si mga nagpaparasabing mamang yan magiginibo, di opinion nyo man yan, igagalang lang mo yan. Basta kami, igalang manindo kami, ha? Di ba? Kaya sabi ni Senador Lito Lapid, ano daw ngaya kung gibuhon na sa nangayang, wow! It's more fun to love the Philippines. So, di ba? Magayon baga. So, dating wow Philippines na sa panahon man ni dating DOT Secretary Richard Gordon. Tapos dating It's More Fun in the Philippines. Nalingaw ako kung sa ito Secretary kan DOT. Pasensya na. Tapos ining panahon ni DOT Secretary Frasco. Bakong fiasco ha. Maray na tong malinaw. Na Love the Philippines. Ano daw kung pagsarabo yun nasa nangayayan? Wow! It's more fun to love the Philippines. Diba? Magayon baga. Tama man. Very wow. It's more fun na mamutan mo ang Pilipinas. So, magayon bagang pagdangugon. Medyo harahalawig siya na sa caption. Pero okay na, basta na importante, magayon po ang kinaluwasan. Bakong Love the Philippines, pero sa mga stock file na bidyong pinagkuhakan ad agency, hali naman sa Thailand, Indonesia, UAE, tapos sa Switzerland. Ito sa nang Banawi Rice Terraces, duman pala sa kuyan to.
duman sa kunday ko nasasala garo sa Thailand to. Tapos so para sisirang apon kan sa iyang fishnet garo Indonesia to. Tapos so itong kuyan garo so disyerto man duman palan sa United Arab Emirates. Sa aeroplanong natugpa duman sa airport, duman palan sa Switzerland. Yagayagahon ka kayan. Mayong originality mga tugang. Kaya dapat ang mga researcher, mga yaon sa DOT, ayuso na marhay na mas maray pa tong magtigwa kamunin per region. Na 10 ways atong 10 ngayang mga magagayo na lugar sa kada region. Takadakol, digdi nga ni sa Pilipinas, diyan nga ni sa may parte sa Pilipinas, digdi nga ni sa Bicol, diyan sa may parte area, kadakol po diyan nin mga magagayo na lugar na pinag-develop mga tugang diyan sa may parte kan Karamuan. Di ba? Dahil nga ni siguro yan na iba, samantalang pinag-shootingan na po yan kan pamusong television show digdi sa Kinaban mga tugang. Ano pa? Ni pong Mount Mayon na kaya siguro padagos ng Galborot, tadayon lamang ngaya ko nindo'y pinag-iba duman sa indong video footage na pinagpahiling. Kaya parang insult ini digdi sa nasyon kan Pilipinas. Ayan dapat na mga inaasikaso kan sa tuyang gobyerno. Grabe ang tiwala kan sa tuyang chief executive si PBBM alagad igwang mga tawong sabi nga ni kan iba garo ngaya parte kan demolition job. Duman po sa secretary kan Department of Tourism. Sabi ni Congressman Joey Sorte Salceda, please give her a chance. Tama man. Bako man na perpekto, kabus na tao, bako man na perpekto. Gusto man na pakarayon ka na mamayo kan sa rong ahensya kan gobyerno, alagad may mga tauhan na padagos na inuula sumaray na kaisipan. Ay, nako talaga, oo. Only in the Philippines. Kaya, okay na siguro yan na, wow! It's more fun to love the Philippines. Ayan, sa ko yung ikukurahaw bago ko magpuon. Wow! It's more fun. Yan? It's more fun kaya to love the Philippines. Digdi sa tuyang nasyon. Kaya sa tulong sekretary kan na DOT sa mga caption ninda, pagsaraba yun na po yan. Tanganing maray pa daw magkatarabang-tabang, magkaturuang-tuwang sa pagpakarahay kan Pilipinas. Ang yan pati, medyo sabi nga ni, sa latest survey kan, tong sunag survey, SWS garo, itong mga tugang na garo. Numero, porsyantahe kan mga turistang nagpasiring sa Pilipinas, garo nagbaba. Samantalang kan nagtalikod na mga nakalipas na aldaw o semana o taon, ang numero unong mga turistang nagpapasiring digdi sa Pilipinas, mga Chinese. Almost nag-abot po to sa 1 million. Alagad ngunyan, garo na sa 40,000 na sana. Baka ini, kuyan pa ini, resulta man kan padagos na pag-kontra kana sa tuyang mga kababayan sa nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Kaya imbes na numero uno so China nang nagpapasiring digdi sa mga saladukan mga turista, garungon yan pang-sampulo. Ang numero uno pa man giraray na nagluluwas ang Amerika. Ang Amerika kaya, bako sa naman ng mga pure American citizens ang nagbibisita digdi. Kundi pati na po sa mga Filipinong green card holder na pag nagbelta digdi sa Pilipinas, nagbisita, parte na yan kan American tourist po mga tugang. Yan po, bako lang sa mga pure Americans ang binibilang na nagbisita digdi na para maging tourist digdi sa nasyon kan Pilipinas. Kundi pati na sa mga Pilipino, dawasain, South Korea,
Japan, Australia, hali naman sa Europe. Ikanin mga kuyan, mga turista, mga tugang na nagpapasiring po digdi. Pero ang iba, mga Pilipino, kundi duman na po sila nag-restart, nagbabalik po digdi para magbisita sa indang mga ninuno. So pinaghalian po nindang pamilya. Tadyang pag-ibig. Kaya yan po mga tugang. Ano? Shalalalala. Oy, madaliw ng oras. Chip, 30 minutes na po. Makalipas ang alas 9 nin pagkaaga. Mabelta kami. At yan sana, pagkatapos kan mga pagirumdong. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fall, bangong kumaka-bloom. Charm that fall, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm that fall, bangong kumaka-bloom. Charm that fall, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguanin germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Base. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max.
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Okay, thank you very much mga dugang. Balik po kita digdi sa programa. Nasubukan nyo na ba sumayaw ng cha-cha? Ika'y natutuwa tulad ni Aling Linda. Habang naglalaba, sumasayaw ang lola. Nakangiti pa siya habang nagcha-cha-cha. Dahil ang cha-cha pampatanggal ng problema. Lagi ka pang nakatawa habang nagcha-cha-cha. Kaliwat kanan nyo lang ang inyong hakbang. Pakending-kending lang. Ay, pabutan ko daw din congratulations si Jacob Martin. Ano? Talagang achievers. Okay na yan. Ano? Dawa sabihin na bako man na honor pero achievers. At least na naugma so akin. Dawa taigwa kaya nga yan achievers, best in math ngaya, best in Filipino, mga araw kayan. Pero congratulations pa rin, ano, tadawa pa paano, igwanin ko yan, igwanin nabutan si Aki. Araw kayan mga Aki kaya mga tugang, ano, kaya siguro kay punta na sa naman na suportaran. Ang mga Aki, kung ano manan sa indang mga gustong ma-achieve. Lalo na nagpupun pa sa naman sinda sa eskwelahan, i-guide na sana. Kundi di man kaya maibitaran minsan sa sobrang mga pasasaway kan Aki, naanggutan kan magurang. Pero normal man po yan. Lahat ay magsaya, iwanan ang problema. Sa lahat magcha-cha-cha. Tuod muna kayo, kung di nyo pa to kaya. Paturo lang kayo sa mas matatag. Boy, namatugang sa iba pa niya itong mga informasyon ko niyan. O, dyan pala sa, ano, sa Banwaanin Bao, Camarines Sur. May nagpaabot sa tuya, ini pong mga nakaka-observe, ano. Lalo na ang mga paratsenda dyan, may oras sa naman para magtinir dyan po sa sarong lugar na taupukan market supervisor mga tugang. Igwasan ng oras. Bakong arog kan yaon sinda duman sa may party kang likod kan merkado publiko, duman sa may barangay San Roque. Talagang haros an iba, nakabugtak na sa mga panyenda dahil na po pinaghahali, ano, tatakupan na sana pag maturog po sinda mga tugang. Pero ining bagong location po ninda, kung maatubang ka sa market kan na bao, ining nasa right side, dyan sa mga paramaritatas, manlain-lain na pinagchichenda mga tugang. An obserbasyon lang kaniba, minsan pagkabanggi na, pagkatapos ka na sa indang pagnegosyo, pagtsenda. Uy, ang mga iba man na negosyante, day man lamang na tapungon ikaag sa sako o tamang basuran so sa indaman na kalat, ano? Pero ipinapakuyan na sa naman sa mga pinapaubaya na sa naman duman sa mga market cleaner mga tugang, lalo na sa mga night shift na market cleaner dyan po sa merkado publiko.
Okay man ko tana kung iyan ipapaubayan na sanduman sa market cleaner ta may rason man po ang mga paratyenda na kami ngayon nagbabayad sa muyang lugar na pinagtitindahan. Igwanin itong inapod na ko yan itong nagsisingil nin diriges o barabayin ti siguro kada tiyenda. Kundi importante siguro dyan pakatapos ko yan tipunon si basura po nindo ikaag na sa sarangwen tanganing madali na sa naman maghakot so night shift na mga cleaner po dyan tapos idadarahon duman sa ikakag duman sa truck karabang-tabang na sa naman siguro one time kaya kan sarong banggi sabi kay itong kuyan cleaner sa bagay obligasyon man nila tapi gisweldohan sinda dahil man lamang nga aayos kan mga ibang paratyenda so dapat duman sa nalalapa dapat duman sa day nalalapa kaya man nadidipisilan man talaga sinda mga tugang. Siguro ini po ang pangapunan niya to. So mga nag-aantabay po dyan sa merkado publiko kan bao, mga negosyante. Siguro dawa kita nagbubuwis, nagbabayad sa gobyerno. Kaya po nasa naman siguro. So kooperasyon niya to. Iyan para sa to yaman sanaan kalinigan na yan. Kung ano po ang mahiling na kagayunan, kalinigan, kahamutan dyan sa merkado kan bao, kamo man sanaan tatawanin komendasyon kan mga kababayan niya to na maray palan ngayon mga paratyenda digdi na mag-ayos kan sa indang mga basura. Ba man kaya kung sa na sa naman dyan pinagkakaagano. Dawa sa benta ng may sweldohan man dyan pero bako man sa araw kayan igwa kitang obligasyon na ayuson mga basurang iwinawalat niya to pakatapos kan paggatsyenda. Pako sa naman siguro dyan sa banuan kan bao kundi sa iba pang mga merkado mga tugang. Importante po yan importante tarabangan para sa ikakarahay kan gabos po mga tugang. Oras na ngunyan, 17 minutes bago mag 10 o'clock ni na pagkaaga. Si Connie Lontayo Polboroso Leia Canega. Good morning po. Good morning man sa imo. Happy listening daw to everyone. Salamat na maray sa pagantabay po digdi sa laog ka na sa tuyang programa. And siyempre, si iba pa mga nakatutok sa tuya, Sonia Pontanares dyan sa Macau. Si Yeng Ronda Birdie-Flor, si Lani Saliena. Good morning, Manay Lani. Yaon ka dyan sa Metro Manila. Parang nagatindar kanin kasal. Thank you. And si Jacent, dyan siguro sa MTC, dyan sa Milaor. Garo dyan nagtatrabaho. Good morning na lang po sa Saindo. Thank you so much sa padagos po nindong antabay po digdi sa RPN DCKI. Okay, malinaw po kitang naantabayanan dyan sa may partikan Cruising Bula, Camarines Sur. Kumusta ka mo dyan, sa mga taga Bula? Happy listening po sa Saindo. Si Jovi Gonzales Lotivio watching Bicol Connection Program. Thank you and more power. Salamat tabi Manay Jovi Gonzales Lotivio sa imong mensahe digdi sa tuya. Sa mga gusto pang magpaabot nin mensahe kung kamo nag-aantabay nagdadangog sa inyong mga transistor radio sa paikan na 1332 sa pihitan kan sa inyong mga radyo AM band po kami mga tugang baku po kaming FM kundi original AM band an RPN DCKI sa moyang chip naglilibot-libot nagmo-monitor kan signal. Ayan. Good morning po sa Indogabos. Text na lang po kamo 0981-674-2530 0981-674-2530 po mga tugang sa tuyang text line digdi sa RPN DCKI. Oy, para rin
An pagtatapos kan registrasyon kan sa indong mga SIM card po mga tugang. Sabi ni Regional Director kan Makulay kan RPN DCKI News Department, huli sa hababang turnout, kinayo pong nagpaparehistro kan mga SIM card po mga tugang. Ang National Telecommunications Commission, pati sa indang pinagkonduktang SIM card registration caravan, hababa pagiraray sa turnout. Ano na daw? Ano daw tan ibaabo na magparehistro? May mga ginibo. Human sana, may batas na. Di ipasunod na po ang batas mga tugang. Na dahil na palawigon ang SIM card registration, kung ano na po so talagang petsa na pinagtalaan after na magpaso, nagtawgiraray nin extension period para po magparehistro kan SIM card, di tapuso na. Kung nabong mga magparehistro, di mayo kitang magiginibo. Basta importante, sunod doon na subatas na napirma na po kan presidente. Sabi po ni NTC Bicol Regional Director Samuel Sabili, kanini po makonduktaan in pagipagulay kan o entrevista kan RPN News. Dawa sa indang ginibong SIM card registration caravan, hababa pa man giraray ang turnout. Kaya dahil naman malibot po ang National Telecommunications Commission Bicol sa manlain-lain na lugar para mag-assister sa pagpaparehistro kan SIM card. Ayan, sa pagparehistro kan SIM card, dahil na po sinda malibot-libot sa mga lugar para po kamutabangan sa pagparehistro kan sa indong SIM card. Pero sinda, padagosan paglibot-libot, tanganing sa mga nag-ooperate na registration na mayo po nin prangkesa, nin permit, tutuklon ka mo at ipapasarado yan. Ano, Chief? Kaya, ayan po, pero sa SIM card, dahil na po sinda malibot-libot na mag-assister pa sa pag-rehistro po kan sa indong mga SIM card, bahala naman kamo. Hababa man giraray sa turnout, dawa sinda po sagibo na kan registration caravan. Pero, padagos ngayon sa mga paglibot-libot para sa mga mayonin na provisionary authority mga radio station na nag-ooperate. Diyan Salbay, Igwa. Pangaranan ko? Hira ka mo. Sunod nga ni ka mo. Tawa ka mo nakasandig sa sarong politiko. Sunod nga ni ka mo. Mga frequency pati nindo, alanganin sa lugar. Aram nindo kung anong alanganin sa lugar mga tugang. Halimbawa, ini halimbawa lang. Halimbawa, 95.1. Ang masunod kayan, 95.5. Ang masunod kayan, 95.9. Pero kung gigibunin dong 95.7, dahil ka mo nagsunod duman sa reglamento. Dahil nindo kayong pag-usipan kayan, arami yan. Arami yan, ha? Kaya, digdi sa bagay nene. Padagos kaya kami na malibot-libot duman sa mga radio station na nag-ooperate na mayo pong provisionary authority, kaya permit talaga mga tugang. Kaya sige, sarado na yan nito nakakabalde duman sa mga lehitimong may permit na mga radio station, mag-AM man yan, mag-FM. Yan, kadakol nga yan. Igwaman nag-ooperate, tumunog, dai. Sa into. Igwa kayan, minsan kita kaya perming nag-i-scan kan mga radyo niya, igwa na naman nagtatanong. Sumunod na naman, sabi ko, umayo na naman. Ano yan? Kaya tama man yan, si NTC Bicol Regional Director Samuel Sabili. Ay, good morning kay Engineer Veloso.
Yan sa NTC, barkada niya to ini. Tama, sige. Santa Elena, Bula, loud and clear ang signal kan RPN DCKI. Kaya padagos niya to dahil na po ma-assistir sa pagparehistro kan sa indong mga SIM card ang National Telecommunications Commission. Ini po ang naging paliwanag ni NTC Bicol Regional Director Samuel Sabili. Kaya ang mga maparehistro sa natatadang mga aldaw kay puha na magkaigwakan sa diring diskarte sa pagpaparehistro alagad padagos ang pagkondukta nila nin information dissemination, information education campaign. Kabali na po kami digdi. Kami narman sa indo na magparehistro na kamo kan sa indong SIM card. Tanganing day naman po kamo hagupon, day naman po kamo maka-experience nin mga inapod na scammer. Ako nga abot ko niyan, registrado na sa kuyang SIM card. May nagpaparatext pa man giraray, SIM card number na just click ngaya the link 1,999 magagawa natin yan ng triple ang pera mo. I-click mo sa ngay unlink na yan, pambira niya ako yun. Yan na hihiling na naka-registered na yan sa NTC ning mga araw kayo nagpapara-text na ini mga SIM card po yan mga tuga. Pihit ang dadyang at patibaywang magshalalalalalalalala kaliwat kanan nyo lang ang Kaya hoping na ini po paabot giraray. Ano po? at patibay Tanganing kita po din na maka-experience sin arog po kayo. habang naglalaba Ako. sayaw Kaya digdi po sa bagay na ini, sabi ni Regional Director sa Bilican NTC, waranin mangyayaring panibagong extension sa SIM card. Tama ako. Uyon ako sa mga araw kayan. Dahil na pagpara magkaigwanan extension, tahaloy naman pong pinagtawanin pagkakataon, labi ng sige nga niyan pagkikipag-text na maghilingan kita kung saan makikipag-date tapos sa pag-rehistro sa nang madali dahil registered ka sa indang SIM card. Posible naman yan mga abusan na talaga siguro yan engineer Sabili na mag-registered ka sa indang SIM card. Kaya wala nang mangyayaring panibagong extension SIM card registration kung kaya dapat na magparehistro na sinda bago ang Hulyo 25. Hulyo 25 ngunyan na bulan na ini. July 25. Ultimong aldaw kan registration para maibitaran ang pagkaka-deactivate kan sa indong SIM card. Pero ang hapot ko tabi, NTC. Ang sa kuyang SIM card, sarong SIM card, naka-registered na, po ngunyan, emergency call na lang. Dahil na naloloadan, dahil na nagagamit, pero minsan ng emergency call. Bakit? Manan sa tuyang dakulang kahaputan. Pero registered na mga tugang Globe Tapos emergency call na lang. Di ba? Tapos registered na, may mga nagluluwas pang information na iparehistro mo na ang SIM card mo, malapit nang ma-deactivate. Naka-registered na nga yan. Ano pang gustong gibuhon niya to? Pero ang best tang i-rehistro ito. Yan ang mga kaputan ko man sa inda. Sige. Oy! 5:30 before alas 10 nin pagkaaga mga tugang digdi sa laugkan sa tuyang program. Good morning, Brad June. Salamat. Good morning, Tabi. Ki Claro Babylonia the third. Yan. Tama ako. The third. Si Jojo Marie Romero. Nagaantabay man ngunyan. Salamat na maray. Kan sa indong padagos na nagdadangog digdi sa RPN DCKI. Ayan po mga tugang duman sa mga day pa po nagpaparehistro, mayo na po nin extension
sa SIM card registration. Abot na sana po yan July 25, 2023 mga tugang. Ayan ha. Tepuhan po yan. Ha? Tanganing, dahil na po kamo makaresibi nin ano man ang mga text, scam, o kaya sasabihon, ika nga yan, nanggana nin $830,000. Just call me nga attorney Utot. Di ba? Kung ako pigpara patulan ko yan, siguro cheap, kuya na ako ngunyan, bilyonaryo na. Pero ang beses na ako naka-receive nin $830, 750,000 pesos. Dahil na siguro ko mautang nin bagas para may pansap na ako sa sarong aldaw, mga tuga. Ayan mga kuyan, yan mga ihemplo sa na mga tugang takon ika po mapapatubod. Just text me ngaya or call me. I'm Attorney Utot. Kung ikaw man pinatulan mo yan, tapos baka pagparahagadan ka kung ano-anong mga requirements, tapos padadaran ka tanong ngayang asikasuntaran sa imong cheque. Kay puan mi lang ngayon in araw kay ning kantinad. Dahil nakamuka yan. Yan ang sinasabing scam. Di ba? Ako, kadakol kitang nare-receive ka yan. Takon, ini po, babasahon niya to mga tugang. Ano daw yan? Dahil pa siguro hindi yan na... si Sayene. Good morning po, sir. Pakikontak naman ako, may sadya ako sa iyo. Please contact me, thank you. 0068. Pabisto ka na po kung sisay ka. Ang pangaran ko, bistado niya. O uni pa. 0910-406-9087. Nakapunta na sa 99bet. Mataas na rebate, mabilis na pag-withdraw ng pera. O ini-unlink. O yaga-yagaon yan. Abot ko yan, dahil pa yan na screen kan NTC na samantalang registered na oy, pasensya na si Ma'am Kyle, dahil kita masisimbag. Mayo akong messenger, Okay, sige. So, kadakol panigdi na ini man musta. Nagpaparamusta. Pero itong mga number na day naka-registered, may pangaran. Araw kini ki Ma'am Glad kan DILG. Good morning po. Ito po si Ma'am Glad po ng DILG. Yan. Okay yan. May problema. Pero ining ibang mga nagpapara-text mga tugang na dahil niya to bistado, sige ang text. Sige ang text kung ano-anong mga ipinapaabot sa satuya na dahil man kita nag-intindi ngaya. Kaya sana sa mga kababayan niya tong day pa nagre-registered, magpa-registered na po kamo. An NTC, sige po an text sa tuya. An NTC pati pag nagte-text, NTC ang pangaran ba kung number Huwag maniwala sa text tungkol sa pera o bank verification. Ito ay isang scam. I-report sa igwasin dang link mga to. Kaya tumawag sa NTC hotline 1682. 1682. Pwede kayong tumawag dyan. Kaya sana po, dahil na po paghalaton na dahil na po kita makapasiring sa sarong bagay na dahil po kita makaka-receive nin araw kining mga text. Okay, sige. Salamat na marhay.
Aha. Sige, sige. Ay, Alas 10 na po mga tugang sa tuyang oras ngunyan. Igwa pa kami at yan, mabuelta kami. Pagkatapos po kayo ni. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gatok, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Puro lang kayo sa mas matatanda dahil ang tsa-tsa pampatanggal ang problema. Lagi ka pang nakatawa habang nag-tsa-tsa-tsa. Tsa-tsa-tsa, kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang mga manang ipihit ang tadyang at pati baywang magsyalalalalalalalang. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang mga manang ipihit ang tadyang at pati baywang magsyalalalalalalalang. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang mga manang ipihit ang tadyang at pati baywang magsyalalalalalalalang. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang mga manang ipihit ang tadyang at pati baywang magsyalalalalalalalang. Nasubukan nyo na ba sumayaw ng cha-cha? Ika'y natutuwa tulad ni Aling Linda. Habang naglalaba, sumasayaw ang lola. Nakangiti pa siya habang nag-cha-cha-cha. Dahil ang cha-cha. Okay mga tugang, pasensya na po. Importante lang so pinag-message ko ano. So pag-iriba mi kaya yaon duman sa DA ngunyan ay pinag-asikaso. Mayo kaya kitang pang-call ano. Napamayo kan Rafis yan po sa Department of Education, Department of Agriculture, Regional Office number 5 si Ma'am Lab Lubilla Guarin. Tibaad lamang makakuyan to. Dawa mahuri na po so sarong requirements ano ta medyo kaya apekin ano. Kung kilala, so ana banana, walang umapansin kahit Sana po mga tugang mangyari na digdi po sa RPNDCKI madagang punindoan mga info commercial kan Department of Agriculture. Lagi siyang may labing-labing, di na mapigil ang
Yan lang pati, 10 lang tabi chip, pirmig ng kabali, digdesire ka kita lang. Kaya tibaad lamang mangyari, ano? Bagong-bago na kaya ngunyan ang mga patakaran, pero kayo ito, sila Ma'am Blick, pag dinumanan niya to, after 3 days, okay na yan. Ngunyan, kadakol na mga bagong proseso, ano? Kan mga papeles, mga tuga. Dyan pati sa Regional Office 5 ka na DA, pag halimbawa madaman ka sa SABAC, sa Bid and Awards Committee, medyo suwayan duman sa main building kan DA. Medyo may distansya, almost nasa 500 meters siguro tabi chip. Kaya kadakol na pati kan building dyan sa DA, bilib ako kan mga administrar dyan ngunyan mga tuga. Sabagay, kahit ito pa po yan Si DA Regional Office de Los Santos pa kayo, kadakol ng mga pinag-asikaso mga building po dyan. Mahiwason mga tuga. Yan po ang Regional Office kan Department of Agriculture dyan po sa Barangay San Agustin sa Banwanin na Pili, Camarines Sur. Kaya good morning na lang kasod nakulay niya to si Anpamayukan Rafis. Dyan po sa DA si Ma'am Lubilia Guarin. Lagi siyang may labing-labing, di na Kan na rin makakaulay niya to ini. Tanganing makakuha kita nin intervista sa iya about sa mga sa ginigibong pagtabang po kan Department of Agriculture, lalo na sa tuyang mga paraoma. Ay, good morning kay Cynthia Salvadora. Good morning, mate. Good morning, tabi sa imo dyan sa Bagong Bayan, Baog, Camarines Sur. Kumusta na? Kumusta na dyan sa Haraning Poultry nindo? Bako na bang malangaw ngunyan? Dahil na ba naggugusi? Mga poultry kaya, lalo na sa mga medyo day pang gayo nakukaan teknik ang paagi na mayong gayong langaw saka mayong parong. Yan ang pinagrereklamo kan mga harani sa mga may poultry. Digdi sa tuyang lugar mga tugang. Diyan nga ni sa may party kan Albay, sa may Pulanggi, diyan sa may party kang Cypress, sa iba pang mga barangay diyan, mountain area yan, pero kuya ng mga tugang, asinsado ng marhay, kung ano-ano yaon sa taas, sa baba, parehas na. May internet, may mga gadget, pwede maggamit nin cellphone. Igwa dyan nin mga poultryman, itong 45 days na inaapod. Pag kuyan sinda naggusi na bang naggusinin bastang manok pinagkuan po ninda para i-deliver na po pag-araw kay ning mauran grabe po an kuyan an langaw. Grabe po ang langaw daw itong mayong poultry daw sa may mga piggery lang o sa mga barangay sa urban. Kung may mga piggery pa po dyan sa lugar nindo, lalo na ngunyan na nagpapara-uran po mga tugang, tapos so kanal, medyo may takop na po. Pag makakan ka mo, lauman po nindo na may langaw na. Ako na experiencean ko na yan mga tugang. kahit anong gawin mo, pa rin kawawa. Kaya siguro maglikay na sana sa mga may saliring poultry gumibuman po kamunin pagit ang aning si mga harani dyan sa Indo dahil naman po maperwisyo kan mga langaw na yan. Taros kung ikamakakan dawa udto mas maray pang kagkanin kubong kulambo para duman kamo sa laog. Subayros day po magpara o sa mga langaw, day po magpara tugpa sa pinagkakanin doon na may daradara po yan in virus. Kapag nagtugpa po yan sa mga bagay na maati, patawi po sa mga nagkakakan, nagmemorienda, nag-snack. Lalo na duman sa mga tangkal, nako, delikado po yan. Pwedeng mag-LBM kung sa ipama na maluya po ang istobago. Kaya siguro, sa mga maluluya pang giban po nindunin pa, ginaday man lugod sinda kuya na maray, maperwisyo kan sa indong negosyo. Maray kamo ta nag-i-income nin 1,000, kung bako man million, 1,000 na sana.
Sa mga yaraon sa Indo, pag-aranan nindo, isang kahig, isang tuka, nag-iingo at ang aning mabuhay. Paano kung nagkahelang pa yan? Pero may mga poultry farm man mga tugang na haros maglaog ka, dahil mo na po mapaparong ang bata. Ano? Kasi, pati langaw, kulang ng gayo mga tugang. Parang normal na sana. Dawa may poultry po yan kasi aram ninda kung ano po sa mga medisinang ipinagkakaag na mga tugang na mayo ng langaw, an ipot, bakunang mabata. Patabi sa mga nag-i-snack, ha? Tabi sa mga nag-i-snack, ini po ang realidad. An ipot, ginigibo pa yan nindanin fertilizer. Bako pong fertilizer sa tao, sala po yan. Fertilizer sa pananom. Nagirumduman ko sa rong produktong day ko na lang pagsambiton. So, kaibanan ko, medyo nagadan na kaya, no? Sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Pero may kaming naglilibot sa mandain-lain na lugar po, dyan sa partido, kung sain-sain, itong may mga mahiwas na uma, so mga para-uma, yun target me. Pinag-endorse me sa inda. Minsan nagpapaseminar kami about duman sa produkto na hali sa ipot na ginibong fertilizer po mga tugang. Bagayon, nakatabang, nakakapag-balik po, na ibabalik po ang sustansya kan sa indang mga uma. So pinagtatanuman din paroy. Kasi ngunyan, acidic na pong maray. Bago po akong agriculturista, pero naaraman niya to yan dahil siguro, nagtataga basa-basa man kita. Nagre-research man kita, nakikipag-ulay man kita duman sa mga agricultural engineer na may bastanting karaman sa bagay nini. Ang mga kadaklan kan mga umangon yan, parang acidic na po mga tugang. Gustong sabihin, bako ng gayong masustansya kung tatanuman mo po nin paroy. Dawa rin pong mga kuyan dyan, mga pinagtatanuman nin gulay, kung ano-ano. Pati nga ining ko yan, ining pinaglalauman nin tilapia, anong apod kayan? Pag iyan po, dyan, halimbawa, dyan sa Lake Buhi, dyan sa Lake Batu. Pag medyo ko yan namarayan yaon sa irarom, siyempre may mga laom po dyan na tilapia, nagsasabwag po sindanin mga pagkakan duman sa tilapia. So ibang day nagtutundag po yan duman sa irarom kang danaw. Yan po ang nagiging kausa kung tano ta nagkakaigwapalan nin fish kill. Maluya na, kulang na po ang oxygen. Correct me kung ako po sala, ha? Sabi ko na nga ni, bako man ako eksperto sa bagay nini, kundi sa naabot lang kan sa tuyang pagkaaral. Tinda ko kung mag-uyon sa kuyang kapartner sa teknikal. Ngirit sa napadini sa kuya. Parehas man yan sa mga uma, acidic na kaya ngayon ang daga, ang uma na pinagtatanuman. Kaya ini nga kay puwantang matawanin sustansya. Kaya sa produktong pinagdadarami mga tugang, kadakol kan mga nagbarakal kayo. Hindi, ang problema, dahil lang kami tuminagalta, sa dirimi ng gastos, kulang so nag-abot sa muya. Napabalik kay pambira. Kaya maloya, so nagkuha sa muya, nagadan na pati so kaibanan. Paano nga ini? Magagasolina kita, nagugutom man kita, pero kulang na marhay. Tapos, pag may mabakal, kung pira-pirang sako, nin abono, ang dinadara niya to. Sabi ko, mayong mangyayari kaya. Balik na niya ako sa radyo. Istoryang matuod, mga tugang. Istoryang totoo. Sa mga experience niya to sa pagkabuhay. As maray na po yan, at least may naaraman po kita. Kaya ayan po mga tugang, sa bagay na ini, kay puwan talagang mapakarahay. Kan mga may sadirin in poultry farm, taganing sa mga haranis sa indong lugar, day naman po makamati nin ano pa man na kadipisilan
Kung may magkahelang sa pamilya, siyempre, dawa pa paano. Dahil man, bakuman po kaman mapabulong kayan, baka hagadan kamo, informa sa nasa solicitation, bako po. Na baka kamo opisyal, kan banwaan. Nung yung talaga hagad sa kuyang pambulong, siguro ganyan nagsusulisit ini. Bako po, nagkahelang siguro so apo o kaya so aki dahil sa pagparaparong kang bata sa imong poultry farm na dahil mo na asikaso asin man ang mga langaw pag kamo po ma-harvest nagroruluwasan ang langaw mga tugang. Yan ang katuyuhan bakong magsulisit. Kaya kay po naman indong maasikaso ining bagay ni tanganing once and for all kamo nagdinegosyo sa mga yaon sa pagtaraid po nindo dahil po magkahelang na di man maggastos sa pagpa-ospital. Pag may nagkahelang sa pamilya, bako man ka man mapa-hospital kayan, baka maanggot pa kamong hinahagadan kamo nin tabang. Importante po yan mga tugang. 16 minutes makalipas ang 10 o'clock ni na pagkaaga mga tugang digdi po sa tuyang programa niya. Ay grabe po so nangyari man po mga tugang duman po sa Siyudad Canaga. Ano? So nagdi-deliver po nin package nabadil sa payo. Kansarong persona duman po sa Siyudad Canaga. Pati sa polis nabadil. Ngunyan pinagturuang-tuwangan man po kan mga miyembros kan PNP SWAT nangyari nagadan man sunang badil mga to. Ta-follow up niya to yun kasod ma po yung nangyari duman Siyudad Canaga kadahol po kan mga taga-media na yaraon duman talagang pinag-cover ining dapit tigdi sa nangyari mga tuga. Sa lahat magtsatsaga uod muna kayo kung di mo pa to kaya maturo lang kayo. Ay, igual kita nin 18 minutes makalipas sa oras na alas 10 nin pagkaaga po digdi sa tuyang programa ang ngunyan mga tuga. Nagtsatsaga kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang pakending-kending lang mga manang ipihit dyan at patibaywang magsyalalalalalala lang kaliwat kanan and how you understand. Okay, sandali lang ha. mga manang ipihit ang tadyang at patibaywang magsyalalalalalala pakending-kending lang mga manang ipihit ang tadyang at patibaywang magsyalalalalalala lang kaliwat kanan. Aras mga tugang haloy pa man po ining eleksyon politika na bagaan padagos ko niya na pinag-uurulayan digdi sa tuyang lugar sa probinsya nin Camarines Sur garo an alkalde kan Siyudad Canaga dagos ng sinampaling nin kasong cyber libel ni Naga City Mayor Nelson Legacion ang nagpapaluyap nin subot fake news kontra sa iyang liderato bilang alkalde po mga tugang. Naman po sa mismong post kan alkalde na isumitir na po ang dokumento duman sa City Prosecutor's Office na may petsa pang June 26 na day po maraman kung say ang kinasuhan huli sa pinagtakupan po ang pangaran kay ni. Grabe kung nakakuamanin atensyon sa mga namamanwaan may kanya-kanya man na komento, siyempre may pabor sa alkalde, may kontra sa alkalde, baka ngaya so kontra, baka ngaya iyan political nga po kayan maneuvering ba yun na dugay na ngayon eleksyon nagpapaluwas na nin mga araw kayo ng impormasyon. Kaya salado man kan sangkuni ang panglunsod kan Naga
Sabi ni Vice Mayor Nene de Asis, Vice Mayor Cecilia Nene de Asis, na ang Team Naga ngaya solido pa man giraray, lalo na sa konseyo kung may problema, tulos manindang pinagurulayan. Garo, may nakatalaan naman palang sindang urulay na gigibuhon ninda dating Vice President Leni Robredo para maplantsa ang sinasabing pagkakabanga-banga kan Team Naga huli sa issue sa politika. Pero sabi ni Vice Mayor Nene de Asis mga tugang kan makunudusuran in entrevista kan mga taga-media. Ako ngaya, bilog ngayon sa kuyang suporta kay Mayor Nelson Legacion. Kaya ako nga ni ngaya, nagsabi na sa iya na kung ano man ang mangyari sa maabot na 2025, dawa harayo pa, yaon nga ako sa iya. Kaya sabi man ni Mayor Legacion, nag-confirm na si Vice Mayor Nene de Asis, iyo man girarian sa iyang katandem, magiging katandem. Kaya digdi sa bagay na ini mga tugang, aros luhay-luhay nang nagluluwas an manlain-lain na issue dapit po sa politika mga tugang, lalo na po duman sa Siyudad Ken Naga. Garo si ang grupo ni Mayor Legacion ng Team Naga, garo may dai pagkakairintindehan sa issue sa politika, lalo na sa dating Vice Presidente Leni Robredo. Kaya na problema lang ngaya, baka biglang magabot sa punto na si dating Vice President Leni Robredo kumandidato sa pagka-alkalde kan Naga, o talaga ngayang magkakawatak-watak. Dating magka-aliado po yan mga tugang, pero aros ini na po ang nagluluwas sayang kung day na po mga tugang maplantsa giraray. Ini pong dapat ko tanang ngunyan, day na nguna pagpara usipan po ang politika. Ninhulit dugay naman baga. Dugay na. Igwapa ka mong bumununin pirang taon. Diyan po sa indong paninerbihan. Takon politika na po ang sa indong pag-uulayan, ay baka lugod mas maanggot sa indo ang mga namamanwaan na dugay na, pero politika na po ang pinag-uulayan ngunyan na mga panahon mga tugang. Ayan po ang istorya duman sa Siyudad Ken Naga. Ang ngunyan baga, si dating Vice President Leni Robredo, aros daing gayo nahihiling ta, nadadangog kung ano naman ang balak niya, lalo na sa politika mga tugang. Tangon yan, sabi kan iba, Simon ngayon sumabat sa mga opisyal na nakaturukaw ngunyan digdi sa Camarines Sur. Garo ngayon masasakitan. Gustong sabihin, digdi po sa mga Villaferte na iyo po ang nasa poder ngunyan. Gobernador, aki ni Congressman El Rey Villaferte kan 2nd District. And Congressman kan 5th District, aki ni Congressman El Rey Villaferte. Kaya nga masasakitan nga so lumaban sa arinman na posisyon. Digdi sa probinsya ng Camarines Sur na siguro dawa sa gobernador ay masasakitan. Si Sayan nag-iisip na lumaban digdi sa mga Villaferte, lalo na sa pagka-gobernador. May mga nagluluwas ba ng mga impormasyon na baka ngaya si Vice President Leni Robredo. Kundi iyan mga tugang aabangan kung ano naman ang gadtamayo pa manin pinapaluwas na mga impormasyon. Tabot nga ningon yan, garo mayo sa lamlight ang satuyang dating Vice Presidente kan Nasyon kan Pilipinas, Leni Robredo mga tugang. Sabi nga ni kaniba, kung siya lugod ngayon naglaban tulos ka ito bilang gobernador
kan probinsya ng Camarines Sur, baka ngayon nasikwat niya. So, pagiging gobernador kontra sa nakatukaw na gobernador ngunyan. Kundi, siguro, na hinghingan kan mga nasa sa national level, mga naging advisor kay ni, na lumaban bilang presidente kan nasyon kan Pilipinas. Kaya, tinuwadan niya kaisipan na maglaban gobernador kan Camarines Sur, kundi naglaban presidente kan Pilipinas na nakalaban nga ni si President Bongbong Marcos Jr. as sinibaba. Kaya ini po mga tawag istorya sa politika. Si Isay pwedeng magluwas na pangaran tangani sa nang lumaban po pagabot kan 2025 kontra sa presenting administrasyon ngunyan. Sabi kan iba, garo nga masasakitan pa ngayon sinda ki Gob Luigi Villaferte. Ninhuli nga yata marayman nga ang administrasyon kan presenting gobernador. Haros mayoriya sa mga alkalde kan Camarines Sur, yaon ngunyan sa lado kan presenting gobernador kan Camarines Sur mga tugang. Paano pa ngaya? So, gustong maglaban. Kung yung kaso ngaya si dating Vice President Leni Robredo lumaban, garo ngaya masasakitan siya mga tugang. Kaya baka magabutan oras ining mga analisasyon kan grupo ni Mayor Ligasyon na baka ngaya panggabutan oras lumaban bilang alkalde si Attorney Leni Robredo. Kaya ngunyan pa sana, gusto nang planchahon, anday pagkakarintindehan, kan dating magkakasurog, kan nakalipas na eleksyon, sa issue, kan politika, dyan po sa siyudad kan Naga mga tugang. Nasubukan nyo na ba sumayaw ng cha-cha? Oras na po yan, 27 minutes makalipas sa oras na alas 10 nin pagkaaga. Bicol Connection Report. Saber na ba dugang resibir niya to ang dugang na report halisa sa tuyang masunod na kapitan kan Santiago, Iriga City, Karondang Philip Barasena. Karondang Philip, good morning. Salamat, Karondang Jun. Soy ang kapitan. Ano yan, nagpapasalamat ka na ikanaan malaban kapitan dyan, Santiago? Ay, soy sa solicitation ng kapitan. Aram mo, qualified ka man daw. Kaya sabi kan, masakit yan. Sabi kan, may barkada ko dyan, na Portanova family. Ay, kung si Philip man sa nangaya, pwede yan, digdi sa moya. Ano ka kayan? May mga barka. Abo pong may stress. Mapadali ang buhay. Malay ito, sa na-stress. Okay, sige. Anong bareta ako dyan? Manunungod bagay ni sa proyekto kan Department of Public Works and Highways, hindi sa Camarines Sur 5th District Engineering Office na nakabase dyan sa Santa Teresita, digdi sa Banuan, Canbaaw. Ining manunungod sa project title 23FN0054-001, Ensure Safe and Reliable Road System Network Development, Road Widening, Secondary Roads, Bao, Iriga City, Navua Road, Key 0468 plus 311-Key 0469 plus 960. Ang location kani digdi sa Iriga City, Camarines Sur. Ang contractor, supplier, Hillside Construction Corporation and Jurassic Construction and Supplies, JB. Pero kay ba ang garig di? Ano na? JB ba yan nakabugtang? Bira ka. Ano yan? So, construction ni engineer kayan, ining Steve Andalis, kabali dyan. Bako.
Bako. Hillside Construction. Hillside. Aboniti. Abonite. Tapos ining construction firm ni Jurassic. an may sa diri kayan si Engineer Alex Gaite. Yes. Tapos may nakamugtak, GB, ang kasumpay. Baka sa radio station dyan. Pwede, baka June Verde Flor. Sa radio station ka ro dyan. Pangyayari. Ang bira ka. This is where your taxes go. Sabi mga digdi. Tapos, pinagpuunan na proyekto kan Mayo 26 ngunya na taon. As in, completion date kini sa November 23 ngunyan man na taon. Ining ko yan, ining hillside, saka ining Jurassic. Sa inpong lugar, anong portion kan Maharlika Highway ang ginigibo nindang widening? Bao, Iriga City, Nabwa Road. Digdi sa Iriga baga, saka dyan sa may parte kang San Juan. Garo, bakit ako may nahiling garo kay architect or engineer Steve Andalis yan? May portion lang gayo digdi. May pero portion. ang nakabugsak digdi sa ipinaluwas kan Bureau of Internal Revenue, Department of Finance, saka DPWH, talagang ang contractor ang Hillside Construction na man ang Jurassic. Baka nag-merge sa tulo. Sa totoo lang, maman akong nahiling na halis sa Jurassic na truck na dyan. Pwedeng nag-merge. Nag-merge garo. Tapos, ang budget kayo ni nag-aabot sa 32,755,830.87 centavos. 32 million pala niyan, Oo. Abot dyan sa na lugar? Bao, Iriga City, Nabwa. Pag sinabing Bao, entire Bao from San Juan main highway to Agdangan. Dahil nakabali itong hanggang. Tagaro tapos na to. Ay gawa na sa ng mga portion. Mga portion na sana. Secondary road. Secondary road. Anapot digdi, paano sa mga harong na maliligis kan sa indang widening? Anong man daw ang pwedeng may pahayag kan DPWH digdi? Babayadan man yan kan gobyerno? Sa kadakol kaya kan maliligis diyan sa may parte kang kang Bao pati digdi sa Iriga. Nakulan maapektaran. Correct. Na mga edifisyo. Kundi pagmatik, kung may orulay naman kayo ni, ang DPWH 5th Engineering District ang Camarines Oro. Ibaad lamang. Tanganing at least sa mga nagastuman kahit itong mga may sadirikan harong na naabot kan sa indang widening, dahil na magpara ko yan, dahil naman may stress, importante yan. Baka makainom pa sila sa itong stress. May inom mo na kayan, ganyan? Panlaban sa stress na tabletas. Ay, pamirara mo pala niyan. Hindi kung tinatalaban pa man ni ba kayan. Baga Anyway, siguro halat-halaton tanasan kung ano man ang gadaan pwedeng ko yan. Kaluluwasan kayo ni, tanganing sa mga naapektaran na ko yan lugar, at least matawan lamang sa panggastos ninda. Dan pinaghihidaw ko pang proyekto sa Banuan kan Baaw, itong diversion na Pagale San Vicente, pasiring dyan sa La Medalla. San Vicente, dyan sa may crossing. Oo. Ano yan? Baga nangagaro yan under ko yan kan local government unit. Sabi 150 million, nakatulong termino na lamang si Mayor Jeep Disenyo. Tagpod mo niyan, dahil pa natatapos ang pakikipag-ulay duman sa mga aagihan kang tinampo. Ba man kaya dyan, abong ipagamit so talagang direct na matutumbok kan ginigibong tinampo. Kaya hilingan man tinampo dyan, paliko-liko. Tapos may portion na road opening lang. May lugar dyan na so dahil natugot, kaya pinaliko. Kaya ang tinampo dyan, paliko-liko. Bakong diretsuhan na gayo ang tinampo dyan. Nako, pinaduman sa uma.
Umanga nito, pambihira man ito. Dahil nakalagbas sa uma. Umanga nito, nakalagbas sa uma. Binugtakan lang tulay. Duman sa may pasiring sa Salvacion, San Ramon portion bageto. Correct. Hanggang lang sa tulay. Pero sa ibang portion kan tinampo, nasisiminto. Halat-halatan, dati baad lamang tamadali ng eleksyon, ipadagos na yan. Baka pag patapos na si Mayor Jeep Disenyo, matapos naman. Kahit to kaya tabi Karundang Philip, during the time of ex-mayor ko yan, Gaite, duman yan nagpoon ang tinampong yan diversion, crossing to crossing. Igwa na kaitong budget ang DPWH nin 100 million. Kaso, so iba okay na, kundi so sarong lugar na aagihan kan diversion, dahil na gusto ta kalaban baya sa politika si dating Mayor Gaite Kaydo, kaya nahaloy hanggang sa binawi giraray so budget kan DPWH, and hanggang sa nawara si Gaite naribayan ni Bisenyo, kaya ipinadagos na. Yan ang istorya dyan. Aram niya ito, yan eh. Tapos, ito man na sarong dating direktor, kan NCIP, nakikimatagasan sa kontraktor. Sa highways. Oo, sa DPWH. No, may sadiring daga duman sa agihan. Igwa, dyan sa barangay La Medalla. Kaya palan. Ang gustong sabihin mga itong sarong dating direktor kan NCIP, mag-ulay niya, direktor sa direktor. Ganon. Ay, iba man ang direktor sa highway, saka direktor sa NCIP. Kasi ang highways, mga tinampo, ang inaasikaso. Itong NCIP, ang inaasikaso, so mga tugang niya itong, ano nga yapod ka yan? Mga tugang niya itong, yan, mga IPs, yan. Iba man. Kaya ipaubayan na niyan, tinampo sa highway. Ay, aram mo, ang pamilyang yan, nagdodonar yan ng mga daga. Nagdodonar ganin ng building? Ay, yung baga. May mga pangaran. Dyan. Digdi sa Iriga. Eskwelahan, nagdodonar sinda. Yan. Digdi sa Iriga. San Agustin, anong pangaran ka ng eskwelahan dyan? Si Perino Arroyo. Sabi nga, nagdodonar yan. Tapos itong NCIP, Lee Arroyo Building. Ay kawas, aki yan. Kaitong ko yan. Dati. Pinangaran lang sa building ta. Sinda so naging through the effort of. Di ba? Through the effort of director. Iyo po, sir. Kaya siguro sa bagay nga ning yan, makakatabang sa mga tao, pero araw kayo ito so nangyari na director to director, samantalang sa mga pagrurugaring nga nininda, pinagdudonar sa mga eskwelahan. Hindi ko nasakita ng DPWH na mga kumbinter. Baka ko yan, daiuyon, so yaon man sa DPWH na makipag-ulay duman. Uyon man gayon, kundi baka dahil nauyunan ng pakikipag-ulay. Baka igwanin dapat na mabuo sa urulay na daiman mapipierde. Pwede. Pero ngayon lugi ako Ay, garo. Sige. Siyempre, man yan mga kumbaga kontrata. Oo, igwaman po yan. Pero sana mangyari na po yan ang mga project na yan. Sayang man kan na natitinggang budget kan gobyerno niya to. Saan simbag digdikan mga tugang niya itong sana dire maagta proyekto. May pambihira man ito. Kaya ning matapos ito ngon. Dapat talaga tabangan niya to ang mga IPs ang mga tugang niya tong sindas original na mga Pilipinong dapat tabangan. May mga proyekto baga minsan na naagta din nagkakatarapos-tapos. Ayun na nga ni Tano man. Kaya kung nawawara na sa pundo. Hanggang digdi na lang ini so nag-consigure nga kan pundo da naman sa pisto ngod. Ganon. Apudan niya to ang kowa.
Apudan niya taan ko karo, pwede yan maghiling dyan kung napasayin si Fond, ano? Sana ngayangod, maging kuwa. Anong kuwa? Okay, sige. Minsan kaya, ako man mga kuwa-kuwa. Sige, Kaya nga, di na matapos sa proyekto mo. Saan ko man mga kuwa-kuwa? Ay, naku, makonsuelo ka talaga, Karon daw, Philip. Ay, pangyayari buhay tayo. Kaya mga proyekto ba sa Pilipinas, kung minsan, nababasol panganan ko at ano nga araw ka na nahaman sana, nag-agiman niya sa kuwa. Yun na nga ni. Uy, pero ang project sa Japan, lalo na ang napatinampo, igwayanin mga kabilya, digdi, pinaggagadot sana si daga. Tapos, kakagananin semento. O, duman sa Japan, igwayanin kabilya. Tapos, kakaganin semento. Kaya, haloy na maraot ang tinampo duman sa ibang nasyon. Maski sa Germany, may kunyan dyan, mga nakalatag na kabilya. Po. Digdi sa Pilipinas, only in the Philippines. Mahal ang kabilya. Manika. Pamahal baga kan kabilya. Ay. Kaya ang binubugtas sa Pilipinas, sa tinampo, kaputol na kabilya. Duman lang sa gilid. Both sides, sa gilid lang ang kabilyang kinakaag. Yan. Duman sa pag-ultanan, bubugta kanyan kabilya itong kabangaan. Oo. Tapos, duman sa gilid, duman sa may pormang kahoy, igwanin kabilya. Nakasuksok. Tapos, ano ba? Kung gilid-gilid na, saradit na sa kabilya. Tapos sa tahaw, sugso, kuyan lang, purong simento. Kaya pag lumok so daga, ang tendency kayan, naggagarat na si simento at another project, luluknungan ninda nin ispalto. Saka naglulubog so simento. Ayun na nga na iyan. Taso daga kayang napapatungan kang simento, nagbababa. O bako pang gadot. No, aramong gadot. Oo, sa kamay laboy si Raro. Ayun na nga na iyan. Kumbaga, may burabod. Kaya lauman ta na maabutan panahon. Diyan nga ni, kanako pa yaon sa bao, duman sa may parte kang San Isidro. Itong pinagsimento duman, pinaggadot lang si daga. O, day pa nga ni natatapos, igwa ng naggagatak duman sa gilid. O, pinag-repair to, kan kontraktor. Ano ba man kayang mga kontraktor, sige ang sabi, logi. Yakwa, sa tako lang naman si tinato duman sa taas. Ito kung perang porsyento na sanay, kaman. Wasa nga ya. Kadakol na kaya nga kan tigtatarabas-tabas man kaya nga bad. Ayo. Kaya maray digdi sa Pilipinas, haliyon ang mga tataisan na yan. Tangang bakong matarom. Garo dakolan para bulong sa proyekto. Ay, hindi na. Sige. So, initabi karon lang June na sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location ni man si Philip Marcena, RPN Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat kay Karondang Philip Marcena na may kasabay na komentaryo. Mabalik kami mga tugang pagkatapos kayo. Para sa bano na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Ang galing-galing mo, Smart dishwashing base ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Nasubukan nyo na ba? Sumayaw ng cha-cha. 11 minutes mga tugang bago po mag 10 o'clock. Ini pong naging controversial na si Eric Season kan Naga City. Hindi pa siya habang nag-cha-cha-cha. Ini po nagadan mga tugang kasod mahuli po sa nakipag-ribayan po nin putok. Aduman po sa syudad kan Naga na susarong rider na ma-deliver po mga tugang aros komatos ngunyan sa ospital. Patay sarong pulis mga tugang duman sa nasabi ng lugar. Pirang beses na pala nini Kaya grabe po mga tugang. Duman po ini San Felipe, Naga City mga tugang. Ati kay ito, kan 2020, ini po, na-aresto liman sa pagpapaputok ng badil. Mga armas, na-recover. Meron akong kilala, si Ana Banana. Walang kong napansin kahit saan ang piyesta. Kahit anong gawin mo, pa rin kawawa. Tinuruan ko na lang sumayaw ng cha-cha. Hindi po sa pagpapaputok ng badil mga tugang. Kaya kahit ito pala, na-aresto na. Pero ngunyan, kuyan.
binawanin buhay huli nga ni sa controversial na pangyayari kasudma duman sa nasabi ng lugar. Kending-kending lang, mga manang, ipihit ang tadyang, patibay-wang. 10 minutos na sana mga tugang bago po magabot na oras na alas 11 ni na pagkaaga. Adig po sa laog kan sa tuyang programa. Ini po ang programang Bicol Connection mga tugang. Lahat ay magsaya, iwanan ang problema, sa lahat magtsatsaga, uod muna kayo, kung di nyo pa. Ay at yan ang General PTA meeting dyan po sa Bao West Central School. Alauna nin na pagkahapon sa mga parents po, attend po kamo tanganing maraman po nindo kung na pwedeng mapagurulayan kan mga parents. At yan po yan, alauna imedya ni na pagkahapon dyan po sa Bao Central School. Si Ryan Manzano nag-antabay, Vice Pres Ryan Manzano, paki-coordinate na sana sa mga ibang SPTA and GPTA dyan sa Bao West Central School at yan alauna nin pagkahapon. Good morning kay Principal si Ma'am Judith Bayos Maige. Siya po ang acting PSDS man kan Bao District mga tugang. And siya ang principal kan Bao West Central School. Good morning. Kaya at yan sa mga ma-attendir na mga parents, attender po kamo lalo na about sa uniform. Kung ano po ang pwedeng mapag-urlay na ma-aprobaran kan board. Si Ma'am Betsy Udabar nag-aantabay man ngunyan. Si Eddie Castillo, thank you so much. Si Santiago Paballa Llanes and Juvie Gonzales Lutivio. Magandang umaga po sa lahat, sabi ni Eddie Castillo mga tugang. Salamat na marahay si Ma'am Manay Nemia Lumeda dyan sa Nicolas Bao. Good morning po, Manay Nemia. Happy listening po sa Indo dyan. Mayaw ng chacha, ika'y natutuwa tulad ni Aling. And sa pang mga nag-aantabay sa tuyang ngunyan, si Sir Vincent Paz kan MDRMO dyan po sa Banuan kan Bao. Good morning po sa Indo Gabos dyan. Naging magayon so pasyon po nindo kan nagtalikod na simana kan Sabado kung dahil ko nasasala. Mga MDRMO tigdi sa Rinconada area nagtiripon dyan sa Banuan kan Bao. Good morning. Salamat kay Sir Vincent Paz. Ako po matugang luhay-luhay ng mapaaram digdi sa laog ka na sa tuyang programa. Ako niya na Friday. It's Friday! Thanks God, it's Friday. And sa pangaran ni Karondeng Philip Baracena sa pinaabot na impormasyon sa technical department si Engineer James Anoco, si Bert Cabrillas information, and si Tony Saison duman sa transmitter side mga tugang. Ako pa sa indong amigo sa radyo na po si JB June Verde Flor. Salamat kan sa indong pagantabay.